Það er þessi síðasta leikurinn á IBVF. Hvernig varst þér að fylgjast með strákunum ykkar? Þetta var bara svona kaflaskipt leikinn í dag. Fyrir aðleikinn var Gróttu með yfirhönd og setna aðleikinn fannst mér við svona komum sterka inn í þetta aftur og það var náttúrulega bara erfið ástæði í dag til að spila í svona veð mikið rok á eina marki kom náttúrulega bara fjóru mörk á eina marki og já, bara gott að klára þetta bara náðan sér þrjú stig og enda þetta bara á svona góða hátt það mikilvægt upp á næsta tímabil? Jú, þetta bara alltaf gott að enda með sér og fara inn í undirbúinnstímabili með sér á bakinu en Já, bara alltaf gott að ná þrjú stig og klára þetta og strákna bara hrós fyrir það í dag. Ég var búin að lesa að þú ætlar að hætta með sem aðstoð þjálfari kallaliðsins og verður ekki áfram hjá kvennaliðinu. Hvað tekur við hjá þér? Ekki hugmynd, ég veit ekkert það. Ég bara tilkynnti kallastjórn daginn að ég myndi ekki vera áfram í þessi hlutverk og það bara eitthvað sem, já. Bara ákveðin sem ég tók og hérna ég ætla bara stefna á að gera eitthvað annað bara prófa eitthvað breyta aðeins til og sjá hvað gerist það og það kemur ljós Áfram eitthvað fótboltatengt? Jú, mér langaði bara að halda áfram að þjálfa en mér fannst það bara komin tími að prófa eitthvað nýtt og breyta aðeins til og ég ætla bara að sjá hvað kemur upp en hérna ef ekkert þá bara skoði það Eitthvað hjá IBVF eða annars staðar heldur? Nei, ég verð ekki áfram hjá IBVF. Það ég var alveg búinn tilkynna stjórn félagsins það. Ég myndi ekki vera áfram það og ég ætla bara sjá bara hvað gerist núna. Það kemur eitthvað spennandi upp á borðinu og þá bara kemur ljós. Framtíð IBVF án Ian Jeffs, ertu svo skrýta að hugsa þetta? Já, ég búinn að vera lengi hjá IBVF. Þarna bæði sem leikma og þjálfa kvennalið, kallalið og bara flest flokkur í yngri flokka líka. En mér fannst það bara komið tíma að breyta eins til og prófa eitthvað nýtt og ég stefna á því núna og ég segi að vera bara sjá hvað gerist að það kemur eitthvað spennandi tækifæri upp og þá skoði ég það náttúrulega. Takk fyrir þetta, Jeffs, og gangi vel. Já, takk sjómlega.